Guys! Guys, let's go Celtics! Let's go guys! Yung race to 10 parlay ko, Celtics na lang hinihintay. Tsaka may tayarin ako sa kanila ngayong race to 10. Putang ina pre, tagos mo pareho. Comfort naman nila eh. Tsaka dalawang kalbo. Ay, dalawang kalbo yung nasa loob. Orb effect na naman yata ito ah. Pritchard. Oh no! Ay, agad. De, ano yan? Hindi orb effect yan. Hindi orb effect yan. Ano lang ngayon? Nagkataon lang yung nakaraan. Towns, 4-3. Ahaha! Baldugin! Baldugin! First basket na tayo. Tangina talaga ni Jaylen Brown. Napakatakaw talaga na ito sa turnover, pre. Napakatakaw sa turnover talaga na ito ni Jaylen Brown. Sakit niya na talaga yan eh. Bale, depensa ka na lang. Animal ka. First basket na. Naunsami pa. Branson. Hart, libreng-libre. Pwede pa magkape yun ah. Oh! Walay dipinsa. Walay dipinsa. Sige na, bawi na lang tayo. Derek White. Kalbo. Good screen. Kalbo. 4-3. Ah! Bulturo ka. Ala. Parang hindi maganda yata ini ah. Branson. Uy. Uy. Grabe yun. Oh my God. Damn. Alimaw talaga to si Branson, pare. Uy, score naman tayo. 6-0 na oh. Kalbo. Nice one. Nice! Woohoo! 6-2. Nice pass, Kalbo. Mabisa ka talagang hayop ka eh. Okay, depensa naman tayo. Jaylen Brown, tibay-tibayin mo naman yung depensa mo. Si Branson yung dinidepensa mo. Screen. Walang switch ha. Oops. Josh Hart. Josh Hart na naman. By the way. Hala ka. Hala. Ang tamlay ng depensa nyo, par. Tanginang Celtics to 8-2. Gogo, ayusin nyo naman. Dalawang bench slip. Ala, tanginang Kalbo to, ho. Bobo. Pinaago pa. Sablay mo muna. Ay! Ayop. Tanginang Celtics to. Dalawang bench slip, gago. Hindi mo lang nilaban. Animal kayo, boss.